Bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle recette. Je vais faire un rôti de côte de bœuf en cocotte. Donc voilà, تبعوا la recette. نروحوا نشوفوا directement les ingrédients. Donc هنايا pour les ingrédients عندي une côte de bœuf. هنايا درت انا وحده برك. تحبوا ديروا زوج ولا ثلاثه la quantité vous revient comme d'habitude. Donc voilà. Juste à côté عندي لاي. هنايا حندير الثوم une bonne quantité تاع الثوم. كاين اللي نقيتو كاين اللي خليتو بالقشره. pour les épices عندي les herbes de Provence. عندي ورقه تاع الرند donc une feuille de laurier. الملح شويه كمون شويه فلفل الكحل وشويه ثوم المرحي. donc sel, cumin, poivre noir et l'ail en poudre. donc نروحو نبداو directement la préparation. Alors, هنايا حطيت في لا كوكوت تاعي حطيت فيها شويه زيت وشويه زبده donc un peu de beurre et un peu d'huile où je vais faire griller ma côte de bœuf des deux côtés, donc du premier côté en bas du deuxième. Voilà, à feu vif. Hein. Question برك de la faire griller. ومن بعد كي نزيد les ingrédients ولا les épices et tout راني رايحه نقص لها النار. Donc voilà, هنا راح نزيد ثوم انا حطيته هكا ولا vous pouvez شغل هكايا faire des trous et mettre les morceaux تاع الثوم تاعكم ولا les gousses d'ail تحطوهم لداخل. Voilà, donc نزيد les autres ingrédients كيما قلنا des herbes. هنا تقدروا ديروا du thym برك ولا كيما حبيتوا les herbes اللي حبيتوهم. و زدت les épices et la feuille de laurier. Donc نخليها تتقلى شويه ونجيب un demi verre d'eau, même pas انا درت même pas un demi verre d'eau. bon لهنا يكون الماء سخون comme d'habitude ونخليها تتقلى شويه ونغلق عليها 30 minutes. دونك انا راني راح ندير دي زونيون كراميليزي. حكمت اون بوال وحطيت فيها شويه تاع الزبده وحطيت لي زونيون تاعي en lamelle ولا en julienne هكايا وزدت لهم شويه برك تاع الملح. فوالا ونخليهم la couleur تاع لي زونيون a changé. لهنا نروح نجيب une cuillère à soupe de sucre. دونك لهنا درت مغرف تاع السكر على حسب لا كونتيتي تاعكم. اذا كان عندكم بزاف البصل ديروا 2 à 3 cuillères à soupe. Donc voilà, هنايا زدت لها un peu de vinaigre balsamique. La vraie recette c'est avec du vinaigre blanc, donc الخل الابيض. J'en avais pas, donc انا درتو avec du vinaigre balsamique. تقدروا ديروا به, c'est très très bon, جا هايل. même le goût il a un peu changé le goût تاع les oignons caramélisés mais جا بنين. donc نخلوها يزيدوا يتكراميليزاو مليح مليح. donc entre temps نروح نشوف لا كوت تاعي c'est bon, normalement طابت. je vais voir, je vais battre la cuisson نشوف avec un couteau نشوف إذا طابت c'est bon. إذا مازال ما طابتش نعاودو نغلقو عليها. donc voilà, هنا صبتها طابت نحطها دو كوتي ونعاود نولي لي زونيون كراميليزي ديالي. هنا c'est bon en fait. هنا ما تحرقوش, c'est la couleur تاع الفينيغر بالزاميك c'est tout. donc هنايا نحكم ما كوت دو بوف ونروح نقطعها ولا نقسمها هكا en petits morceaux. de cette façon et je laisse de côté. donc لهنايا هذاك لاي ولا لي غوس داي اللي كانوا طابولي مع اللحم واش ندير لهم je vais les écraser avec une fourchette برك ونعاود نرجعهم للعصوص. نعاود نحط هذوك لي مورسو دو فيوند تاوعي باش ما يجونيش ناشفين. دونك باش لا فيوند تاعي تجيني جوتوز نعاود رجعتها لا صوص اللي طابت بها. فوالا اي جو بريباري دي بوم دو تير نورمال. هنا كنت غليتهم نزيد لهم ان بو ديرب اي شويه ملح شويه فلفل كحل شويه ثوم مرحي ونخليهم يتقلاو. دونك نديرهم نقليهم نورمال. فوالا
دونك فوالا هاوليك لو بلا تاعي اي بري. يجي بزاف بنينه تجي هاد لا كوت دو بوف هكايا. vous n'avez pas besoin de four, vous n'avez pas besoin de d'attendre des heures et des heures باش يطيب اللحم تاعكم du tout. طيب فريمون بزاف بنينه و tendre وما تشدش بزاف الوقت. شدت لي à peu près واحد 30 minutes à peu près de cuisson. Voilà, j'espère que la vidéo تكون عجبتكم. Je vous dis à la prochaine, Inch'Allah. N'hésitez pas s'il vous plaît à liker et partager la vidéo. Merci.